Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban, edisi ngalih hari 10 Disember 2020. Berita ngalih hari tu dipuanka enggau pengingin ati sebuah kompeni produk kayu ari China ngerembaika dagang sida di Tanjung Manis Mukah. Pekara tu dipadahka Presiden Suzhou Shenghe Wood Co Limited, Wang Fu Hua ngagai Sapit Kepala Menteri Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan ba sebengkah aum nengah online kemari. Ku Wang, sida milih Tanjung Manis ketegal endur nya ngembuan infrastruktur ke chukup baka jalai alun, karan, ai enggau penyangkai kapal. Ba aum nya mega, Datuk Amar Awang Tengah madah, Perintah Sarawak semampai deka nyendiaka pengelantang ngagai pengawa beranakka puku ba nengeri tu ba tuju bejadika juluk ati bulih urung 6 bilion ringgit ari eksport produk kayu manggai taun 2030. Tu nyengkaum nyediaka kereban enggau bekal ke chukup nengah program Planted Forest, Bamboo Plantation, ngatur program Young Designers ari kerejasama Pintar Se Designer Sarawak enggau ITB Bandung, Unimas, Milan Designers, kelimpah nengkebang atur ti ngemendarka import bansa kayu ti nadai di Sarawak. Kompeni nya mega ku iya deka nyadi sebengkah kompeni besai ti bela deka bejadika projek Furniture Parks di Kuching, Bintulu enggau Tanjung Manis. Berita di Miri, agih belanja projek ari Program Transformasyen Menua Pesisir, RTP, 2020 Dun Piasau udah mujur ngaduka mayuh bengkah projek ke beungkus mit ba menua nya. Menteri Muda Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak ti mega ADUN Piasau, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew madah, projek ke digaga nengah RTP nya nyengkaum projek mit dikena ngaga jalai alun, balai mensia mayuh, parit, sekula enggau projek ke bukai. Iya mantaika jaku nya sepengudah ngulu pengerami nasih taba projek RTP ngaga kantin baru di Che Sing Khor Moral Uplifting Society Miri kena Hari Dua tu tadi. Bekaul enggau projek nya, ku Datuk Sebastian Ting, iya udah ngungkupka belanja RM100,000 nengah RTP 2020 dikena ngaga projek ti dipelabaka deka tembu bulan April 2021 ila. Because over the years the number of members continue to increase and there are public people coming in here for functions. So the present kitchen is insufficient for that matter. So under our Sarawak dan GPS government lah, specially allocated lah under my rural transformation project, yeah. So the amount allocated 100,000 lah for them to build the extension of this kitchen for the purpose of to cater for their own members and the public. Di Julau, projek nanam getah tauka Rubber Block Planting, RBP, ti udah ditanam kenyau ari taun 2013 di Dun Meluan diatu deka ngenataika asil ngagai bala mayuh ke ngambi bagi ba projek nya. Ku Adun Meluan Roland Duat Jubin, projek enggi 250 iku penyereta nya beungkus 8.26 juta ringgit lalu ditanam ba tanah 796 hektar pemesai. Ngarapka pengawa ke udah diaduka perintah lalu diketuai lalu diadu sida Opis Pertanian tu lalu ka diserah kitai enggau rayat ke tengah hari tu ke ngalih hari tu ulih meri impak ke besai ngagai rayat ari segi penatai pemisi. Laban aku nemu tuju kitai ngatur skim tu iya nya kena kitai nambahka ari segi pendapatan kitai, ari asil kitai, ari asil setiap rayat awakka ulih nampung pengidup rayat, awakka rayat bisi penatai ke manah agi ari ke udah. Iya mantaika jaku tu maya pengerami nutup kus in situ nanam getah enggau pengawa nyuaka projek RBP di Rumah Guntul Nanga Bekiok, Merurun Julau kemari. Projek RBP tu iya nya baka ke dipandang tu. Maya tu mega, Tuai Rumah Guntul ngarika penyereta projek madahka sida berasai gaga ati lalu beterima kasih ngagai perintah ti udah meri sida macham bengkah bantu dikena ngangkatka penatai pemisi diri di menua pesisir. Berita di Dun Meradong, Dewan Klinik Pengerai Bintangor deka digaga enggau ungkus RM150,000. Adun Meradong, Datuk Din Kwong Hing maya ngabas projek nya kemari madah, projek RTP nya enti nunda udah belabuh pun taun tu tadi tang tejanggal ketegal pengelekai Covid 19. Projek nya ku iya, udah berengkah digaga baru bulan September tu tadi nengah Opis Pelilih Meradong enggau Julau, MDMJ, lalu dipelabaka deka tembu dalam kandang enam bulan. Sida ke gawa ba klinik pengerai nya madahka sida berasai gaga lalu beterima kasih ngagai perintah negeri ti udah ngemendarka projek nya digaga ke deka dikena sida ngatur program ti bekaul. Berita nangkan ke tu, asil ari pansik ke digaga Bahagian Penyelidikan Pembangunan dan Inovasi, RDID, Opis Kampung Sarawak udah mayuh dikena ngemujurka pengawa nyaga sereta ngintu kampung di nengeri tu. Sapit Direktor Opis Kampung Sarawak, Jack Liam madah, asil pansik ke digempung ba RDID nya mega nyadika reta pemadu beguna ngagai negeri tu. Ku iya, nitihka rikod Sarawak ngembuan macham bengkah biologi ti mega mayuh penyelai kelimpah agi mayuh kampung ditu ti mesti diperatika. Iya mantaika jaku tu maya bejadi Program Webinar Penyelidikan Siri empat di Galeri RDID Kuching enggau aplikasyen Zoom kena Hari Dua tu tadi. Jack Liam mega madah ambika banding baka Herbarium Sarawak ba Opis Kampung Sarawak udah nyadi malin dikena mansik utai tumbuh ba Kampung Sarawak. Ukai semina nya ko iya, palan nya mega nyadi kemalin institusyen menua luar. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena enggau bala kru Buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.